Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung, ngo Basto Mili bí. Basto Mili YouTube channel sém first time kadumílo please subscribe bilang, bell icon ém dobai bilang. Siloké Lakhimpur Chetia gaon sok Biswakarma murti yamanam sém takamé skip mapé kalík polai. Ei, yampok lagang nai. Okay. Yampok lagang nai. Aru kisa jala hiyai. Apin oi mokode okolo. Yampok lagang tina modong. Donam tina free bona. Yampok Biswakarma upolokke. Silakon koros mutune.